Николай Иванович Степанов Тунаарый Ньукулай олоҥхото Бурҕа хара Таулдьаа Боотур Былыргы былдьаһыктаах дьылым мындаатыгар урукку охсуулаах дьылым орохотугар үс саха үөскүүр игинэ, түөрт саха төрүүр игинэ, урааҥхай саха ууһуур игинэ, сир ийэ дойдум сириһитигэр саҕаттан тэпсиллэн ньээкэллэн халлаан баахсан дьахтар киһи дьабака бэргээтин туоһаататын саҕаттан тэнийэн тэрээдийэн үөскээбитин эрдэҕиттэн муус муора муннуктарын араас муора тахтынан аан ийэ дойдум барахсан айыллыбыта эбитэ үһү. Солоҕо сатыыр сылларым охсуһаары дьохсоотто туралларын курдук охсуулаах очуос таас хайалардаах алталаах атыыр оҕустарым харсыһан хачыгыраһа туралларын курдук харсыһылаах таас дьааҥы хайалардаах олонноро өртүгэр алталаах атыыр арҕаҕын түүтүн адаарыччы туппут курдук арыылаһылаһан харыйалардаах эбит. Куртуйа олорон куударалаах кутургун тиийэ таппыт курдук курҕах мас тыалардаах, эрдэҕэс олорон эр бэйэтин түүтүн тэниччи бырахпыт курдук эркэнэ хара тыалардаах, кумалаҥ маҥан тобо түүтүн курдук догдоҕо сыҥыйахтаах тоҥоһум дьонноро догдолуһа сүүрэн иһэллэрин курдук догдоон хара тыалардаах, хаҥаластарым хатыттара ханаччы туттан ханыылаһа хаамсан иһэллэрин курдук ханыыласпыт хахыйахтардаах, Эргимтэтэ сэттэ көстө алаас хоту дии өйдөөн-дьүүллээн көрөн кэбистэххэ, холбоор хоруулалары куодаранныы уурбут курдук хочолор түһэн бара турбутун урут өттүн диэки өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, киэҥ кэскиллээх ханчааллаах алаастар кэтэх өттүлэрин диэки үс үрүҥэ тиийбит үүт күлүнэн суксуруон үөскээбитин урут өттүгэр эргимтэтэ төрдүө саан холобурдаах туой саар булгунньуора томто үүнэн Тахсыбытын дьүлэй өттүгэр 80 адаан маҥан лабаалаах, аал луук маһын үрдүк маахаллаан үрүт өрөһөтүн диэки өрө үүнэн тахсыбыт эбит. Бу мас күн диэки өттүн эргийэ баттаан көрдөххө, бэдэр саҕынньаҕа тиэрэ туппут курдук кыһыл ыаҕай хатырыктаах.